Díomh gach aontainna cuimhín an seo compórdaach imime Kishtin. Agora an seo bemidig fécint na arú. Arú an ghealach agus arú na gréine nó arú an gréin. Ceapan ghfuil arú na gréine beagání níos crunne níos ceart. Ag fécint an spéir ag tusacaníthe an ceirdiagú lá, beidir cógamint tusnú an trídiagú lá. Yeah, tá an ghealach beagání níos congra go dtí céad faoin géad an sin, nó gan é puinte hocht faoin géad lán. Tá Venus, Jupiter, Mars agus an ghealach le eiscin tá an planéad Uranus nó an Arán chús an sin freisin. Níl míad ag fécint na planéadaí a gcóir an seo be míad ag fécint an ghealach. Agus ag fécint an spéir nóir tá an ghealach ag dul is scá an domhan a gcóir arú an ghealach. Orintanta fiúla de súla nod tá tú ábalta eiscint go bhfuil an spéir gáil beagání níos doricha ag an am ina tain an ghealach isteach in ár scá. Tá an sais lá scá tá sachta scá an domhan ag trasnú thar an ghealach an sin agus thart an puinte seo tá fíor scá an domhan ag teacht isteach. Tá sé anna dachar eiscint go bhfuil an spéir gáil beagání níos doricha, mar go bhfuil an spéir gáil níos gile ag áil níos gile freisin de bhar solas na gréine ag teacht suas san orthir trasna an sin ag fécinn san iarthir trasna an seo ag chuig clog le háirteir se chuig ar madan, fiú le de thuúlaigh beag tú ábalta. Fiú le de súla nod, chun na fearna insint beag tú ábalta an scá seo eiscint le de súla nod, ach le de thuúlaigh beag tú ábalta beagání níos mó eiscint. Seo an sais puinte is fearr a gcóir éireann seo an méid is mó don arú a bhfuil míad san ábalta eiscint, má taring ó míad siar an seo. Tá tú ábalta eiscint go bhfuil sais rudí san slí, tá crín, tá cinic, tá rudí san slí an sin. Mar raibh aon rud san slí, déanam míad fécint an arú gcóir tréimh se ama níos fuide. Ach, sin an sais puinte beagnach an puinte is mó den arú. Níl sé sin fiú an puinte is mó don arú. Déidir an arú a bheith beagání níos omláin ná sin. Agus beag an arú seo beagání níos éisceil heiscint ó puinte níos ísle an domhan freisin, níos congrach go dtí an meáncearcail, ach tá an green ag teacht suas, sin an fadhb is mó dúin in éireann. Tá an arú fósáis ag dul ar siúil, ach tá an spéir ró geal chun an ghealach eiscint, chun an ghealach eiscint agar. Sin an ghealach ag céin faoin géad lán, tá an ghealach go thomláin lán an sin. Ach tá an green beagnach suas, tá an spéir ró geal fiú ag an am seo. Agus mar a haspáin mé san fi seo an deireanach, mana bhfuil an atmosfér ann, chun an solas gréine sin a scapa, well, níl sé sin róolc, níl sé sin rodana, ach tá tú ábalta eiscint, mana bhfuil an atmosfér ann chun solas an gréine a scapa, níl an atmosfér sin ann chun an solas a lúba ó an ghealach, lúba chuas. Tá an ghealach beagání níos ísle san spéir, mana bhfuil an atmosfér agat chun an solas sin a lúba. Seo fiú le an talamh réig fortha sin nach bhfuil míad ábalta áil san fear domhan. Níl éon áid có forfa réig sin in éon áid. Ach tá áitina bhfuil congrach, ach ní cha míad bra ar 6 talún nach bhfuil fear an domhan. Má taimid go dtí áit ag an tela, ben míad ábalta an arú eiscint, arú an ghealach, beagání níos fearr. Ba cógambeoch sé seo thart an áit ceart agus measam go bhfuil. Tá míad níos congragaí an meáncearcail an seo agus ba cóga taig an ghealach tríd páirt níos doricha den ár scá. Tá míad beagnach, beidir bhfuil míad fós beagání an ró ard an domhan, agus tá míad ísle glóir an domhan an seo, má fear míad síos an seo tricané. Tricané céim go dtí an has. Níl sé sin ró congrachí an meáncearcail, déil míad taobh beagání níos congrach agus tá míad chun. Má tá tú ag fécinn an ghealach an seo, tá an méid den arú beagání níos mó ná mar ábalta eiscint in éireann, ach
Tá an gilach thuas I lár an spéir a ggur lár an arú. Agus dábhrí sin tá sé bhd níos éasca an dorchadis a eiscint nóair a chusníon an dorchadis. Tá an gilach ag éirú thuas an spéir an seo agus nóir tain an gilach isteach ar scamal, isteach ar scá, tá sé go zúla scamal a féin an spéir bhd níos dorcha agus an sin amach ó ar scá agus tá an spéir geal ar ríis. Taig míad tríd ó chosach gotí críoch an arú sin. Agus tá seo ó áit anna bha chun fécinint ar an arú. Níl sé farfa ach fós anna bha. Seo an páirt bhfuil míad ábal a eiscint go héasca ó éireann ach tá sé dachar é a eiscint. Tá sin sais taobh las muid den ar scá, ar sais las scá ag dul trasna ar an gilach agus seo an fíor scá den down ag teacht isteach. Anna dorcha, anna darug. Nóirtá an cuid eile den solas an grian atá ag freabh díreach ó an gilach, nóirtá an solas sin imethe ó ar raireach tá tú ábalta an sais darug, an dá darug a eiscint ar an orú omláin den gilach. Gléitar an gilach fuil nó an gilach fuilch in as béirle in áitina agsúla den down mar go bhfuil an arú darug nóirtá an arú omláin agus an sin thar náiscadí an gná gilach. Tá tú ábalta é sin a eiscint I lár an ihe má tá tú san áit ceart. Massam go bheith míad ábalta bhí gáí níos mó den arú a eiscint má tá míad bhí gáí níos cóngrach go dtí an mancirceil, beidir go bhfuil míad ró cóngrach an seo ach tá ceapam is dólam an bhfuil seo níos dorcha beagání níos dorcha beagání níos darug ar an omláin den gilach. Seo beagání níos fearr. Bhí an gceart agam sin go das mátá tú chias san Mexico beag tú ábalta fort níos fearr den arú eiscint ná daoine a bhfuil chuas sna Stát Éideanta America, mátá tú an muid san Caribbean freisin seans má go beag do raireach anna bha ach in Mexico agus san háas san réún san fort háas den na Stát Éideanta America beg an gilach beagnach díreach I lár an spéir. Tá muing seo man ihe díreach san háas beagnach os cion beg sé farfa. Má tá tú ag fécinint ar an arú ó an Caribbean nó áitina eile bheag sé beagání níos mó cosúla an éireann ní beg an gilach có ard san spéir ach fós beg sé go das. Cinnte go beg sé go das. Tá méid chun fécinint ar tám trééis caiint mé ar inis caiig mé áilteach tom féin an bhfuil sé fós anna bhá. Agus an seo, beagáíonn tar éis a dóchlog ar, well, beagnach a dóchlog ar madan thart ar a dóchlog. A gcóir an puinte is mó don arú. Sin fós magalóir thart ar a dóchlog ar madan mátá tú san Caribbean ach thart ar na háitinta sin a has den na Stát Éideanta America chuig nó an cuid is mó de Mexico chun na bhéarna in sin an cuid is mó de Mexico an cuid is mó de na Caribbean. Ben míad ábalta fáilte eiscint ó éireann agus páirtna eile den Europe freisin ach ní bheidh sé comá is mar a bheith ó na háitina sin. Tá míad chun brú raid chun fécinint ar an arú an grian. Táid chun fécinint ar arú an grian anna tapa mar fiú san áit is fearr ar dain chun é eiscint ceapam nach bhfuil an arú rómhá fós an arú na gréine seo. Sin é beagnach an puinte is fearr chun é eiscint anna lua ar madan an seo. Agus má fearr míad isteach ar nád faoin géad ar an gilach sin anna agus má brúmid ar an grian má tá ábalta tá sé dachar brú ar an grian nóair atá an gilach os a cion ach an dearn an bhfuil éon rud an seo meall cé có clúdathe is a bhfuil sé. Tá an grian an sin clúdathe go dtí 8 ag gáilt níos lú clúdathe má téimiad thar náis bacór go sricaigh sé thart ar nó go 3 faoin géad. Anna cóngrach nó go 2.4 beagnach nó go 2.5 anna cóngrach sin domsa cóngrach go leor
Níl sé sin nócha trí faoin géad ach nócha dó punca cuaig faoin géad sin anna congrach. Sin cé go clúdathe is a bheith an grian a ggóir an arú gréine seo. Agus an áit is fearr muna acha tú. An áit is fearr anna ard hús i Canada an chuig omláin thuas san chuig omláin de Canada anna congrachadí an Greenland. Má téimiid gotí an Greenland ba cógamach go raibh má golóir ón Greenland freisin, ní bheidh sé furfa, ní bheidh sé comá le an raibh ó Canada ach fós. Cinnte tá a lán den Grian clúdathe an sin. Níos lú, má téimiid sráile níos mó, an puinte is mó, Hartar 8 séfa géad fós a lán de. Seo an 6 arú na gréine a bhfuil furfa chun fécintéir le bosca, a bosca le puil an bheog ann, a puil ó pin nó rud éigen súla sin. So má tá slí a gut chun fécint solas an Grian, ag tatnamh rud éigen, má tá píosa cart chlár nó bosca card a gut le puil ann, agus tá solas an Grian ag tatnamh tríd an puil sin. Beag tú ábhta fécint scá an gilach ag teacht san slí, gan fécint díreach an Grian. Sin clán den na slí is fearr mátá tú san Greenland ag fécint nó san Canada ag fécint an arú seo. Sin iad na arú, tám chun caint méler na arú a ríis beidir as béle ag deirmí Márta nóir tá míad las mué de seachtain na Gaeilge, féile seachtain na Gaeilge, bannachtaí seachtain na Gaeilge, díomh go léir stólam ghfuil tú a ghéanamh rud éigen a gcóir seachtain na Gaeilge. Má bhain tú tanmh as an fís an seo, den cinnte go brún tú an canapa a deireann go bhálát é, agus más malát an 6 ólas seo, den cinnte géanann tú le stáil goí an sih YouTube. Freisin tá sih idirdína gom cuivínscontent.ie más malát léamh beáín den ólas seo. Gur maigad asacht fécint ma fís an agus is tólam go feic méthú thnáis an seo a ríis.